Also da Ding, goes over the Lea Toma, number the guess on Lea, Gungam Samiaki, some Jishua, Yin. Więc chciałbym przekazać Wam wszystkim swoje pozdrowienia. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Już minęło prawie 2 lata od naszych ostatnich, poprzednich nauk Marnok, letnich nauk Marnok. Głównym tematem nauk Marnok jest pochodzenie tajemnej mantry. A kiedy mówimy o pochodzeniu tajemnej mantry, tak oczywiście to nazwaliśmy, ale w gruncie rzeczy o czym podczas tych nauk mówimy, to jest jakby taka kompletna historia buddyzmu. Jakby historia pojazdu podstawowego, pojazdu Mahayany, pojazdu Vajrayany. To jest to, o czym chciałbym podczas tych nauk mówić. Więc to jest bardzo ważne, abyśmy my jako buddyści znali historię tych 3 głównych pojazdów buddyzmu, tych 3 głównych nauk buddyzmu. Bardzo ważne jest, abyśmy wiedzieli jako buddyści, skąd pochodzi buddyzm, tak? Jak ten buddyzm się zaczął. Bo w Tybecie mówi się w Tybecie, że osoba, która nie zna swojego pochodzenia, jest jak małpa w dżungli. Więc jeżeli my nie znamy jakby historii pochodzenia buddyzmu, a nazywamy siebie buddystami, to istnieje ryzyko, że nie zrozumiemy dokładnie nauk buddyjskich, jeżeli nie będziemy znali jego ogólnej historii. Jeżeli nie wiemy, jak Buddha nauczał, co Buddha czynił, historii jego życia, to nie zrozumiemy dobrze jego nauk. Podobnie musimy wiedzieć, jak odbywały się, jaki był cel poszczególnych rad buddyjskich, jak rozwijało się 18 podstawowych szkół w buddyzmie, we wczesnym buddyzmie, jak powstała szkoła Mahayany. Musimy umieć również historycznie rozróżniać, czym jest pojazd podstawowy, czy jest pojazd Mahayany. Istnieje bardzo dużo dysput na ten temat, czy Vajrayana to są w ogóle nauki buddyjskie. Więc aby móc uczestniczyć w takiego rodzaju dyskusjach, aby móc podać dokładne argumenty, dla których możemy poprzeć tezę, że Vajrayana to są nauki Buddy, to są nauki buddyjskie, to musimy dokładnie znać pochodzenie Vajrayany. Czym charakteryzuje się ten pojazd? Skąd się wziął? Jest taka tantra Słońca i Księżyca, w którym mówi się, że jeżeli dobrze nie rozumiemy pochodzenia Vajrayany, to może pojawić się wątpliwość, czy to w ogóle czy tantry w ogóle były naukami Buddy.
Więc nie znając dobrze historii, nie mając takiej wiedzy o tym, o pochodzeniu tych poszczególnych pojazdów, poszczególnych głównych jakby szkół buddyjskich, możemy popaść w tego rodzaju wątpliwości. Dlatego jakby studiowanie historii buddyzmu jest bardzo ważne. Szczególnie teraz, w XXI wieku, w tym wieku takiej komunikacji. Bardzo wiele w tej erze komunikacji wszystkie informacje jakby spływają na nas wielką falą, są przeróżne, więc musimy dobrze umieć rozróżniać, które z nich są wartościowe, które są z nich w ogóle prawdziwe. Musimy rozumieć historię, musimy rozumieć nowoczesne, jakby obecne podejście do historii buddyzmu, naukowe podejście. Musimy jakby bardzo ważne jest, abyśmy wiedzieli, jak w obecnych czasach naukowcy podejmują swoje badania naukowe w kwestii buddyzmu, na czym się opierają, jak myślą, jak analizują te dane, które posiadają. To jest bardzo ważne dla nas, szczególnie w społeczności tybetańskiej. Również pojawiają się ludzie, którzy mają nowe pomysły, są bardziej otwarci na nowe perspektywy. Więc i oczywiście jest to dobre z pewnego punktu widzenia, tak, bo jest bardzo dużo ludzi otwartych na progres, na rozwój. Ale z drugiej strony wielu z tych osób, wiele tych osób, które jakby wiele z tych osób ma bardzo takie mocne, silne opinie na temat buddyzmu, historii buddyzmu, ale w gruncie rzeczy nie podejmuje prawdziwych badań naukowych, takich jakie podejmują naukowcy, na przykład na Zachodzie czy w Japonii i tak dalej. Nie, więc czasami mam wrażenie, że dobrze by było, żeby Tybetańczycy, którzy są otwarci na takie nowoczesne poglądy, również potrafili brać udział w takich dyskusjach naukowych na temat buddyzmu. Więc jako buddyjski, jako stara tradycja buddyjska podlegamy różnym presjom od wewnątrz i od zewnątrz, tak? I z jednej strony musimy jakby pielęgnować swoją kulturę, język, religię, tradycję, która jest bardzo unikalna. Dzisiaj to nie możemy uznać, że ta stara tradycja jest jakaś, nie wiem, zacofana, że można ją po prostu zdyskredytować. Nie możemy zniszczyć swojej kultury. To jest tak, jakbyśmy zniszczyli całą swoją historię, całą swoją kulturę z tej planety. Nie o to chodzi. W historii Tybetu mieliśmy już takie osoby, które zniszczyły naszą kulturę, które niszczyły nauki Buddy, które niszczyły buddyzm w Tybecie. Już mieliśmy tego rodzaju osoby, które miały takie inne pomysły na temat tego, czym nasza kultura powinna być. Ale żeby nasza kultura, stara tradycja przetrwała, musimy ją cenić, ale musimy również angażować się w nowoczesny, nowy sposób rozumienia, analizowania, badań naukowych, dyskusji naukowych na ten temat. Musimy nauczyć się brać w tym udział, musimy nauczyć się, na czym one polegają, jak one przebiegają. Musimy nauczyć się nowoczesnych metod analizowania i studiowania historii.
I czy studiowania historii, ale też studiowania filozofii, studiów nad filozofią. Więc to jest jakby taki nowy sposób uczenia się, nowy sposób studiów dla nas i myślę, że jest to bardzo ważne dla nas, żebyśmy z jednej strony utrzymywali swoją kulturę i tradycję, a z drugiej strony uczyli się nowych metod studiowania czy też badania tej filozofii, tej tradycji. Więc tak, teraz zaczynamy kolejny etap nauk, Marnok. Najpierw chciałbym jakby podsumować to, o czym mówiliśmy już do tej pory. Zaczęliśmy te nauki w 2021 roku. I w tamtym roku głównie przyjrzeliśmy się filozofii indyjskiej, staroindyjskiej, czyli mówiliśmy o Wedach, o całym okresie wedyjskim, o różnych tradycjach i religijach, które istniały w Indiach przed buddyzmem. Potem w następnym roku mówiliśmy o narodzinach i życiu i aktywności Buddy Shakyamuniego. W 2022 roku podjęliśmy również temat tego, jak wyglądała sytuacja po odejściu Buddy, jak powstała sangha, jak ta pierwsza sangha się uformowała. Mówiliśmy o tym, jak rozwinęła się Vinaya, dyscyplina klasztorna, jak ona się uformowała, skąd się wzięła. Mówiliśmy też o tej pierwszej radzie buddyjskiej. Po odejściu Buddy, po parynirwanie Buddy, doszło do tej pierwszej rady. Mówiliśmy szczegółowo o tym, o różnych historiach związanych z tą radą, o tym, jak Mahakasyapa zebrał 500 arhatów. I mówiliśmy również o różnych jakby historiach, różnych problemach, które wtedy zaistniały o różnych incydentach pomiędzy Mahakasyapą a Anandą i tak dalej. Słyszałem, że wielu ludziom podobały się te nauki do tej pory, więc teraz będziemy kontynuować kolejny etap w historii buddyzmu, ale najpierw jakby chciałbym. W zeszłym roku nie byliśmy w stanie w zeszłym roku te nauki były odwołane, nie odbyły się, więc już minęło prawie 2 lata. Więc w końcu podejmujemy ten temat ponownie. Rozpoczynamy 3. rok letnich nauk na Marnok. Więc chciałbym pokazać Wam takie podsumowanie, co przygotowałem na tegoroczne nauki. Więc to będą 3 główne jakby tematy, o których będziemy mówili. Najpierw będziemy mówić o tym wczesnym buddyzmie. W tym wczesnym buddyzmie jest 7 głównych jakby tematów. Jakby formowanie się sanghi, formowanie się pierwszych klasztorów i to już omówiliśmy 2 lata temu. Trzecim tematem była pierwsza rano, o którym również mówiliśmy 2 lata temu.
Czwartym tematem są teksty wczesnego buddyzmu, czyli pierwsze sutry, teksty Vinai, i jakby również omówienie tych punktów wczesnego buddyzmu, które nawiązują do tantr, do Vajrayany. Czyli piątym tematem będzie druga rada i rozbicie buddyzmu na 18 szkół. Szóstym tematem będzie okres króla Asioki i trzecia rada. Więc najpierw przejdziemy do buddyzmu Nikai i pojawienia się 18 szkół, czyli z punktu widzenia buddyzmu, czyli jakby taki pierwszy rozpad sangi buddyjskiej na poszczególne szkoły. I w związku z tym, jak pojawiły się te nikaje, czyli nikaja to jest jakby sanskrytkie słowo może nie słowo oznacza szkołę. W Pali, nie w sanskrycie, w Pali oznacza szkołę. Więc rozpoczynamy od tego od omówienia tego wczesnego buddyzmu, tekstów związanych z wczesnym buddyzmem i pierwszych szkół, tych pierwszych rozpadu. Kiedy mówimy o wczesnym buddyzmie, takiego terminu używam, tak? Kiedy mówimy o wczesnym buddyzmie, to w historii buddyzmu pojawia się, wśród historyków buddyzmu pojawia się taka dyskusja, o jakich datach mówimy, o jakim dokładnie okresie historycznym mówimy. Od czasu, kiedy Buddha rozpoczął nauki buddyjskie, tak? Później buddyzm rozwijał się i się zmieniał. Więc można powiedzieć, że były kilka takich poziomów, kilka kroków tych zmian, kilka etapów tych zmian. I pierwszym właśnie takim etapem zmian jest właśnie ten wczesny buddyzm. Więc mówi się o wczesnym buddyzmie i o oryginalnym buddyzmie. Kiedy mówimy o oryginalnym buddyzmie, to musimy, bo są takie terminy, tak? Wczesny buddyzm i oryginalny buddyzm. Czym one się różnią od siebie? Musimy zrozumieć, o co w tych terminach chodzi. Zgodnie z jakby pracą japońskiego historyka, uczonego Mizuno Kogena, wczesny buddyzm rozpoczął się, to jest taki okres rozpowszechniania buddyzmu w Indiach. Taki początek tego upowszechniania. Więc okres, w którym buddyzm zaczął się upowszechniać w Indiach, więc jakby upowszechnianie się buddyzmu i powstawanie tych jakby głównych szkół buddyzmu, czyli tego buddyzmu podstawowego Mahayany i Vajrayany, to były jakby kolejne etapy zmieniania się buddyzmu i kolejne etapy upowszechniania się buddyzmu,
Można powiedzieć, że to były jakby takie poszczególne ery buddyzmu. Więc pierwszą erą jakby była era wczesnego buddyzmu, drugą erą była era Nikajów, czyli tych 18 szkół buddyjskich, pierwszego rozpadu na 18 szkół. To była era Nikajów, czy też Nikai. Potem mamy erę Mahajany, którą można podzielić na wczesną i późną. W tym pierwszym, wczesnym okresie Mahajany, jakby Mahajana i ten pojazd podstawowy współistniały ze sobą, obok siebie. W tym czasie jakby Mahajana się jeszcze nie oddzieliła kompletnie od pojazdu podstawowego. W owym czasie było wiele różnych szkół Mahajany. Więc wtedy istniało tych 18 szkół, tych 18 Nikai buddyzmu pojazdu podstawowego i jednocześnie pojawiły się pierwsze szkoły Mahajany. I one jakby współegzystowały ze sobą. Potem Potem był późniejszy okres Mahajany, więc w którym Mahajana bardzo się zaczęła upowszechniać w Indiach. Można też w zasadzie podzielić na ten wczesny okres Mahajany, środkowy okres Mahajany, późny okres Mahajany. Więc to była jakby inna zupełnie era w historii buddyzmu. I nauki buddyjskie też wyglądały nieco inaczej, brzmiały nieco inaczej, inny był ich przekaz. Więc tak podzielił te okresy właśnie ten japoński uczony Kogen. Więc według niego ten najwcześniejszy buddyzm, który my nazywamy często też oryginalnym buddyzmem, więc jakby ten najwcześniejszy okres w buddyzmie, więc to jest jakby okres od momentu, w którym Buddha Shakyamuni zaczął nauczać dharmy, pierwszy raz obrócił kołem dharmy, aż do czasu mniej więcej 100-150 lat po jego parinirwanie. Czyli zanim doszło do tego rozpadu na poszczególne, zaczęło się nauki rozpadać na te poszczególne szkoły. Więc odkąd Buddha zaczął nauczyć, kiedy żył, kiedy nauczał i w tym pierwszym okresie po jego nauce, to była jakby jedna dharma, tak? Te nauki były jakby mniej więcej jednakowe, była jedna szkoła, można by było powiedzieć. Więc to był ten oryginalny buddyzm. Tak to jest określane. Więc można powiedzieć, można też z innej perspektywy można powiedzieć, że to był, cały ten jakby wczesny buddyzm jest troszkę szerszy, bo on obejmuje życie Buddy, znaczy czy też początek nauczania Buddy, aż do końca panowania króla Ashoki. Zgodnie z historykami ze Sri Lanki, król Ashoka
król Asioka panował mniej więcej 200-250 lat po parinirwanie Buddy. Więc wówczas jakby ten cały wczesny buddyzm trwałby mniej więcej 250 lat. Zaś zgodnie z północną tradycją buddyjską, innymi, czyli według tekstów tłumaczonych na sanskryt i na język chiński, według tych tekstów i tych przekazów, król Asioka panował, urodził się mniej więcej 100 lat po parinirwaniu Buddy. Więc wówczas jakby cały ten okres wczesnego buddyzmu trwałaby tylko 150 lat, nie 250. Więc to jest jakby inny sposób jakby interpretacji pewnych tekstów, pewnych przekazów historycznych. Więc czym charakteryzowały się te pierwsze nauki buddyjskie, te nauki oryginalnego buddyzmu i wczesnego buddyzmu? Bez względu na to, czy ten okres trwał 150 czy 250 lat, nie jesteśmy w stanie oczywiście tego określić teraz. Jeżeli będziemy mieli dość czasu, to możemy dokładniej jakby omówić jakby historyczne podstawy określenia czasu parinirwany Buddy, daty parinirwany Buddy, bo jest bardzo wiele teorii na ten temat. Podobnie różne teorie są na temat tego, kiedy panował król Asioka, tak? Więc wszystko jedno, czy to trwało 100 lat, 150 lat, 250 lat. Więc cały ten okres od początku nauk buddyjskich aż do pierwszego jakby takiego rozpadu tych nauk na poszczególne szkoły, ten cały okres nazywamy wczesnym buddyzmem. Więc ten okres jakby ma swoje cechy charakterystyczne, tak? Jakby nauki miały określony wydźwięk, pewne rzeczy były wykonywane w określony sposób i były jakby takie jednorodne pośród wszystkich wyznawców buddyzmu w owym czasie. W tych jakby okręgach akademickich pośród uczonych, oni również jakby dzielą ten cały wczesny buddyzm na dwa okresy. Więc dzielą ten wczesny buddyzm na okres od początku, więc cały ten okres od Buddy Siekiamowego, od Buddy Siekiamuniego i cały ten okres, kiedy żyli jego bezpośredni uczniowie, czyli Buddha już po parinirwanie Buddy, ale kiedy żyli i nauczali jego bezpośredni pierwsi uczniowie, więc ten cały okres oni nazywają oryginalnym buddyzmem, czy też podstawowym buddyzmem. Natomiast pozostały okres, kiedy nie było już ani Buddy Siekiamowego, ani jego pierwszych uczniów, aż do pierwszego rozpadu buddyzmu na poszczególne szkoły. Więc ten drugi okres jest nazywany zawężonym buddyzmem. Więc cały ten okres nazywamy wczesnym buddyzmem, tak?
Ale, ale, więc jakby to jest jakby taki zawężony okres wczesnego buddyzmu. Tak to się mniej więcej określa. Więc jest ten oryginalny buddyzm Buddy i pierwszych uczniów i potem taki zawężony wczesny buddyzm tego, kiedy już jego Budda i jego pierwsi uczniowie już odeszli. Oczywiście za czasów Buddy i jego pierwszych uczniów można powiedzieć, że dharma Buddy była bezbłędna, była oryginalna. Ona pochodziła bezpośrednio od Buddy Shakyamuniego, tak? Kiedy jego bezpośredni pierwsi uczniowie wyjaśniali jego intencje jego nauk i wyjaśniali jego nauki, kiedy pojawiały się pierwsze jakby więc to był jakby taki okres buddyzmu takiego podstawowego, takich fundamentów, to był to okres takiego fundamentu buddyjskiego. Potem, kiedy Buddha odszedł i jego pierwsi uczniowie również odeszli, i to powoli to rozumienie buddyzmu zaczęło się zmieniać i zaczęły się pojawiać różne interpretacje. I tak właśnie po tych 100 czy 250 latach zaczęły pojawiać się te pierwsze szkoły. Więc buddyzm w owym czasie, ten oryginalny buddyzm, czyli ten buddyzm Buddy i jego pierwszych uczniów, i potem po ich odejściu już pojawiły się jakieś pierwsze zmiany, tak? To już nie był ten oryginalny buddyzm, dlatego istnieje jakieś dobre, jak rozumiem, dobry powód do tego, żeby rozróżniać te dwa okresy, bo ten drugi okres wczesnego buddyzmu już był trochę inny od tego oryginalnego buddyzmu. Więc można powiedzieć, że to był fakt historyczny, że tak faktycznie się zadziało, że ten buddyzm zaczął się powoli zmieniać. Oczywiście nie ma żadnego problemu w tym, żeby tworzyć tego rodzaju rozróżnienia, ale pojawia się też pewna trudność w tym procesie. Kiedy patrzymy na teksty buddyjskie, które mamy obecnie, którymi dysponujemy obecnie, patrząc na obecne teksty, to trudno nam powiedzieć, które z nich pochodzą z którego okresu. Czy to jest oryginalny buddyzm, czy to jest wczesny buddyzm, czy jakiś inny buddyzm. Ponieważ nie mamy jakby szczegółowych informacji, czy jak ten oryginalny buddyzm wyglądał, czy też ten zawężony okres wczesnego buddyzmu wyglądał. Nie mamy żadnych szczegółów jakby na ten temat. Kiedy patrzymy na materiał, na teksty źródłowe, którymi teraz dysponujemy, nie ma o tym żadnej informacji. Nie jesteśmy w stanie
w stanie powiedzieć, jaka różnica dokładnie istniała pomiędzy tym oryginalnym buddyzmem, a tym zawężonym buddyzmem, który pojawił się troszkę później. Czy w ogóle ma sens robienie takiego podziału z punktu widzenia buddyjskiego? Być może historycznie coś się wtedy zadziało, ale my nie jesteśmy w stanie powiedzieć dokładnie co. Jak ten buddyzm, jak filozofia buddyjska się zmieniła pomiędzy tym oryginalnym buddyzmem a tym zawężonym buddyzmem? Kiedy później pojawiły się pierwsze szkoły, to tak, to już mamy konkretne informacje, że wtedy pojawiły się pierwsze teksty i faktycznie mamy teksty, mamy materiały źródłowe, które potwierdzają, jak te szkoły wyglądały, czym się różniły i jest jakby podstawa twierdzić, że buddyzm zaczął się w tym okresie, w tej erze zmieniać. On już był faktycznie inny od tego wczesnego buddyzmu. Natomiast rozróżnianie buddyzmu w ramach tego wczesnego buddyzmu tak naprawdę jest teoretyczne. My nie mamy żadnych podstaw jakby w tekstach, żeby powiedzieć, czym jeden od drugiego czym oryginalny buddyzm od tego zawężonego buddyzmu mógł się różnić. Więc był taki japoński uczony Hakodu Ui, który studiował indyjską filozofię. To chyba było w roku 2027, kiedy on wydał swoje opracowania. I to on jest jakby tym autorem, który dokonał tego rodzaju jakby podziałów. Jego praca się nazywała chyba, właśnie on zrobił te podziały, dokonał tego podziału na wczesny buddyzm, na oryginalny buddyzm, na ten, czyli też podstawowy buddyzm. I ten doktor Hakui Ui właśnie opublikował taką pracę, studia nad filozofią indyjską, które zostało opublikowane w 1926, przepraszam, roku. A przed tym jeszcze inny japoński uczony Anesaki też używał tego terminu oryginalny buddyzm. Ale nie. Więc to jest jakby od tego okresu, właśnie od tych publikacji tych japońskich uczonów, właśnie jakby wszyscy podjęli to rozróżnienie na oryginalny buddyzm, wczesny buddyzm i tak dalej. To od nich jakby pochodzą te terminy. Więc spojrzyjmy teraz na upowszechnianie tego, jak upowszechniał się, jak w ten oryginalny buddyzm. Więc mówiliśmy już o tym pierwszej radzie. Mówiliśmy już o tym w 2022 roku. Mówiliśmy o tym, o parinirwanie Buddy i jak Mahakasyapa jakby zdał sobie sprawę, że jak ważne w tym momencie jest przetrwanie, czy też nauk Buddy, że jeżeli nie można ich ignorować, że że trzeba je zebrać, inaczej grozi im zapomnienie. Więc właśnie omówił to z różnymi członkami jakby Sanghi, z różnymi uczniami Buddy i wszyscy go poparli i w ten sposób doszło do tej pierwszej rady buddyjskiej. Oni wszyscy udali się wtedy do Rajagrihy.
Było ich około 500. To było 500 bezpośrednich uczniów Buddy. Wszyscy byli arhatami i oni jakby zebrali, po raz pierwszy zebrali nauki Buddy. I to wydarzenie nazywamy pierwszą radą. Kiedy używamy tego słowa rada, po angielsku council, to tak naprawdę w sanskrycie to słowo brzmi samgiti, czyli grupowa recytacja. Taka to była po prostu grupowa recytacja, czyli 500 arhatów zebrało się i każdy z nich po kolei recytował nauki Buddy, które usłyszał od Buddy. I oni je po prostu recytowali na głos. Dlatego nazywało się to wydarzenie samgiti, czyli recytację. Kiedy mówimy o tej pierwszej radzie, istnieją tacy naukowcy, którzy mają pewne wątpliwości, czy do tej rady w ogóle doszło, ponieważ ona nie zaowocowała żadnymi tekstami. Tak? Nie ma jakby historycznych takich tekstów, które powstały w tamtym czasie. To były tylko recytacje, to było tylko wygłoszenie nauk. Nikt ich wtedy jeszcze nie spisywał. Istnieją oczywiście różne przekazy w różnych tekstach o tych jak ta rada wyglądała, jak ona się odbywała. Mamy historie związane z tą radą, więc, ale nie mamy tekstów związanych które by powstały w tamtym okresie, więc są tylko jakby późniejsze jakby historie, które później zostały spisane z tego okresu, długo po tej radzie. Wobec czego pewni naukowcy mają wątpliwości, czy w ogóle do niej doszło. Ale jednak większość naukowców jakby zgadza się co do tego, że podczas tej pierwszej rady Ananda wyrecytował dharmę, czyli nauki Buddy, Upali wyrecytował wszystkie zasady klasztorne, czyli wynaje. Więc to były jakby sutry więc to było to, co teraz nazywamy sutrami i winają. Istnieje wątpliwość, czy wtedy używano tego słowa pitaka, czyli kosz, czy to wtedy nazwano jeszcze koszami, tak? Czy to słowo było używane, ale mniej więcej to były sutty i to były winaje. Kosz Abhidharmy został jakby zebrany w późniejszym czasie. Więc Ananda, czyli taki najbliższy asystent Buddy, wyrecytował nauki, Vinaya, czyli wyrecytował Upali, który miał największe zrozumienie jakby zasad Vinai. To, co wyrecytował Ananda, później zostało spisane jako sutry, a to, co wyrecytował Upali, później zostało zapisane jako Vinaya. I zakłada się, że te dwa kosze, dwie zbiory nauk były właśnie wyrecytowane podczas pierwszej rady, natomiast Abhidharma została zebrana dużo później. Więc w owym czasie, podczas Dharma i Vinaya wyrecytowane przez Anandę i Upali, w owym czasie nie było jeszcze pisma, więc
Więc wszyscy pamiętali nauki Buddy, wszyscy znali je na pamięć. Mówi się, że oni mieli po prostu wspaniałą pamięć. To tak jakby nagrywali to wszystko dokładnie w swoim umyśle, tak jak się teraz nagrywa elektronicznie, że po prostu mieli taką zdolność doskonałego zapamiętywania nauk i potem po prostu recytowali je z pamięci. I oczywiście, ale w późniejszym czasie oczywiście późniejsi uczniowie, nie ci bezpośredni pierwsi uczniowie Buddy, ale późniejsi uczniowie już nie mieli takiej pamięci, już nie mieli takiej zasługi, więc zaczęli je zapisywać, zaczęli je spisywać. I wtedy powstawały sutry. Sutra w sanskrycie znaczy nić. Więc to były takie sutry, znaczy, że to są takie zbiory, zlepki jakby utkane, czyli takie różne nitki utkane z kompilacje różnych nauk, które w zasadzie były takimi podsumowaniami tych nauk. Dlatego to się nazywa sutra, czyli nić, czyli takie podsumowanie, taka kompilacja podsumowań różnych nauk. Więc były również teksty, które później powstawały gaty, czyli teksty pisane w strofach, ponieważ tego rodzaju teksty były dużo łatwiejsze do zapamiętania. Więc ci późniejsi uczniowie, którzy spisywali te sutry, bardzo często używali tego formatu gaty, tego stylu, bo wiedzieli, że tego rodzaju zapisy łatwiej będzie zapamiętać, tego rodzaju teksty będzie łatwiej zapamiętać. Ale bardzo często, kiedy spisywano również te sutry, dodawano troszkę objaśnień. Czyli w tych wersach, w tych strofach zawierano również objaśnienia tego, co tych oryginalnych, spisywanych słów. I te wyjaśnienia nazywano nidana. Więc to był jakby taki dodatkowy materiał, dodatkowy tekst dodawany do tego tekstu sutr, czyli tych kompilacji skrótowych nauk, podsumowań nauk Buddy. Więc sutry to były takie skondensowane jakby wypowiedzi nauki Buddy i do nich dodawano właśnie te objaśnienia. I to wszystko zbierano jakby wszystko razem i spisywano. Więc w ten sposób powstawały trochę dłuższe teksty. Tak? Czyli jakby takie sutry z objaśnieniami. Więc te wyjaśnienia zaczęły rosnąć, zaczęły być coraz dłuższe. Więc to były takie jakby objaśnienia, komentarze już do Dharmy. Więc te pierwsze komentarze Dharmy więc stąd jakby teraz, kiedy patrzymy na sutry, to te sutry potrafią być bardzo długie. Mają część wierszowaną, mają część prozy, mają część objaśniającą. I tych sutr zaczęło się tworzyć coraz więcej, zaczęły się tworzyć takie zbiory sutr. Więc tak jak powiedziałem, sutra to znaczy nitka. To jest jakby więc ta nitka tych nauk, takich
Kiedy mamy na przykład naszyjnik jakby pereł, turkusów, korali, to i chcemy je zebrać razem, to nawlekamy ją na taką nić, tak? Na taki sznurek. I to słowo sutra oznacza właśnie tą nić, ten sznurek. Więc oryginalnie chodziło tutaj o to, żeby to będzie taka skoncentrowana, jakby skrócona wersja danej nauki Buddy, tak? Ale z czasem te całe zbiory tych sutr zaczęły być bardzo długie i powstawało ich bardzo dużo, zaczęły się wielkie zbiory tych sutr. Te pierwsze sutry jeszcze nie dodałam, pojawiły się mniej więcej 150 lat po odejściu Buddy. Więc poza sutrami były, tak jak powiedziałem wcześniej, również nauki Vinai, które przekazał Upali. I one były obecne w naukach Buddy od samego początku. I pierwszą z nich, bo mówi się, że pierwszą w nich była Sutra Pratimokszy, czyli to były jakby sutry Vinai, tak? Czyli również te skoncentrowane nauki, ale dotyczące Vinai. Więc Bikshu i Bikshuni Vibhanga jakby napisała pierwszy taki komentarz do Pratimokszy i to jest jakby jeden z najwcześniejszych jakby tekstów Vinai, jaki mamy. Kiedy tworzyła się społeczność klasztorna za czasów Buddy, oczywiście była już sanga, i w związku z tym członkowie sangi ci wszyscy bikszu i bikshuni musili jakby żyć zgodnie z jakimiś zasadami. A żeby żyć zgodnie z zasadami, musieli rozumieć te zasady, tak? Musieli rozumieć zasady, według których mają żyć. Musieli zatem znać wszystkie reguły klasztorne, tak? Więc wygląda na to, że te wszystkie zasady, reguły Vinai, wygląda na to, że one zostały tak naprawdę, te pierwsze zostały zebrane właśnie za czasów Buddy. Więc Pratimoksha najprawdopodobniej powstała właśnie za czasów Buddy, została stworzona przez Buddę, najprawdopodobniej w znakomitej większości przynajmniej. Kiedy sanga jakby wykonuje jakieś swoje rytuały, jakieś swoje procedury, podlega jakimś procedurom, więc one były nazywane karmy, nazwano je karmami, czyli jakby działaniami sangi. Potem powstał taki tekst, który się nazywał 101 karm, czyli późniejsze pokolenia jakby tak buddyjskie jakby stworzyły ten taki tekst, zebrały je w taki tekst 101 karm. Więc to były jakby procedury, które określały, jak się robi to, albo jak się robi tamto. I to był jakby taki zbiór tych procedur właśnie, według których sanga dokonywała różnych działań.
Więc te teksty najprawdopodobniej powstały również około 100 lat po odejściu Buddy, po parynirwaniu Buddy. Większość z nich właśnie wtedy się jakby ukształtowało, zostało jakby, więc jakby te podstawy Vinai wtedy zostały spisane. W owym czasie, żeby utrzymać dharmę Vinai i dharmę, jakby wyznaczano w sandze, wyznaczano jakby osoby, które tak jak podobnie jak Ananda, Upali i inni, jakby dalej utrzymywali jakby określony rodzaj nauk Buddy. Więc były osoby, które utrzymywały nauki sutr. Sutantiki się ich nazywało. Byli Vinayadarowie, którzy byli jakby takimi ekspertami od Vinai. Byli Dharmakatika, czyli nauczyciele też dharmy. Oni zapamiętywali, studiowali i uczyli się na pamięć sutr. Potem byli dharmadarowie, którzy również utrzymywali dharmę. Więc wygląda na to, że byli ludzie, którzy studiowali sutry, zapamiętywali sutry, byli ludzie, którzy studiowali teksty Vinai i uczyli się ich na pamięć i w ten sposób jakby utrzymywano całą dharmę. Jednak jest bardzo trudno jakby odtworzyć te wszystkie zmiany i cały rozwój nauk Vinai czy sutr. Wiemy, że była pierwsza rada, i dzisiaj mamy kosz sutr i kosz Vinai, tak? Bardzo trudno jest w tym momencie odtworzyć, jakie zmiany powstały, to znaczy jak zmieniały się te teksty, które mamy, które są dostępne dzisiaj. Nikt nie był w stanie nagrać archatów recytujących nauki Buddy podczas pierwszej rady. Nie mamy takiego źródła niestety. Więc nie wiemy dokładnie, jakie zmiany zachodziły w całym tym okresie, więc czym różnią się nauki, które wówczas archaci wyrecytowali od tych, które teraz mamy w tekstach. Ananda i Upali recytowali nauki i Vinaje. I pod koniec okresu tego wczesnego buddyzmu powstał właśnie w ten sposób kosz sutr i kosz Vinai. I to były te dwa kosze, o których możemy powiedzieć, że pod koniec wczesnego buddyzmu były już obecne. Że to są takie jakby dwa owoce tego wczesnego buddyzmu. Ale mniej więcej 100-150 lat po odejściu Buddy, Buddy zaczął się dalej zmieniać. Związane było to z tym, że społeczność Sangi zaczęły się różnić między sobą i kłócić między sobą, czyli pojawiły się jakby dwie szkoły. Pierwsza szkoła, która bardziej skupiała się na sutrach i druga szkoła, która bardziej na Vinai.
Oczywiście od samego początku, tak jak powiedziałem, były osoby, które odpowiadały za utrzymywanie tych nauk i utrzymywanie tamtych nauk. Ale w pierwszym okresie nie było pomiędzy nimi, nie dochodziło do żadnych kłótni, do żadnych dysput, do żadnych nieporozumień. Ale właśnie 100, 150, 200 lat później właśnie faktycznie pojawiły się pierwsze szkoły. Pierwszą z nich była Mahasangika i Sthaviravada, które zaczęły się dalej dzielić i w ten sposób powstało 18 pierwszych szkół buddyzmu. 18 szkół. Tutaj nie chodzi o to, że oni utrzymywali określone nauki Buddy, ale że faktycznie zaczęły się rozpadać na odrębne w pewnym sensie sangi, odrębne społeczności buddyjskie. Każdy z tych szkół utrzymywała, czy jakby więc każda z tych szkół jakby uznawała inny kosz sutr i różny kosz Vinai. I zaczęli wręcz mówić w ten sposób, to są nasze sutry i to jest nasza wina, a to są wasze skutry, wasza wina. One się zaczynały, te sutry i teksty Vinały zaczęły się różnić między sobą, bo osoby, które je utrzymywały, nie mogły się zgodzić co do interpretacji, jak te sutry faktycznie powinny brzmieć. Więc tworzyli odrębne i potem kolejne odrębne i tak dalej. Kolejne te poszczególne szkoły też jakby mieściły się też w różnych terytoriach. Na przykład jedna z tych szkół mieściła się głównie na Sri Lance, inna przeniosła jakby kosz sutr i Vinai innej szkoły został przeniesiony do Chin. Więc w ten sposób jakby zaczęły się rozwijać jakby odrębne kompletnie tradycje buddyjskie i na Sri Lance i w Chinach. Więc pierwsza jakby społeczność buddyjska rozpadła się na dwie, na Mahasangikę i Sthaviravadę. I każda z nich zaczęła się rozpadać na drobniejsze. I każda z tych drobniejszych szkół miała swój kosz sutr i swój kosz Vinai. I te poszczególne szkoły zaczęły się upowszechniać w różnych rejonach Indii i całej Azji, i tak jak na przykład na Sri Lance czy w Chinach. To oczywiście to był proces, to się działo przez kilkaset lat. Jak wspomniałem wcześniej, więc to były jakby takie kompilacje, tak? Kosze, czyli kompilacje, zbiory sutr i zbiory Vinai. Więc chociaż te wszystkie sutry i Vinaje były zebrane pod koniec wczesnego buddyzmu, i później pojawiły się te różne szkoły, które nieco inaczej zapisywały, nieco inaczej interpretowały poszczególne nauki. W zasadzie dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, skąd pochodzą i z której szkoły i ile tego wczesnego buddyzmu jest w tych tekstach, które mamy teraz, które przetrwały do dnia dzisiejszego. Więc wszystkie sutry i teksty Vinai, które mamy obecnie, mogą się w ten sposób różnić od tych pierwszych.
Myślę, że tyle na początek. Tak, cieszę się, że rozpoczęliśmy te nauki. Więc cieszę się, że rozpocząłem ten kolejny cykl tych nauk. Bardzo często mówi się, że jak się zaczniemy jakiś projekt, to już jakby to mamy już 50% zrobione, także najgorzej jest zacząć. Jutro mamy dzień wolny i widzimy się znowu na kolejnym wykładzie w środę.